Kerabano abarai bagendrete gwe yakire koko ase okoriye birogo au asobo chore obonene bwo mwako yiga nigo yokoriye kirogo kyobo bunge ase bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira Steve Mogaka abaire gagukwanera ayo arachigo ikerania chinga kyara iweri bagari okora ebunke yo omuske Mogaka boigo niga abaire gakuboria serikali erera chigo swabisi ase asamatukari bosyo kwene kyabuna nko mwabare ngosengo mochora bare omuske Dr. Fredo Kengo Matiangi oyoro mu waziri w'uburendi baime gara asekero gekyo eryogo cyewekerania emeremo yokubeko borendi imeyense ya Kenya Mildred Momanyi namanke kubwatkana noroboti oruo Buna chinsemo chinde ekero siasa egendrete kubwata inse imeyense ya Kenya county ya Nyamira nero teratigwa magega ase abarwanereria bagendrete kuligia ebirogo au byoborai Oyo koboria ekerogo kyobo bunge korwa West Mugrango omwakili Steve Mogaka nigo atebire aliara chigo kolera abamenyi borogongorwo ase abaenekeiri aliara chiego ikerania Igo ntagete tubwaterane egekora kibese kigo cha weteraso muchumbe tari kyo muchumbe ne kya abantu ba West Mugrango ekero togo cha gochiegwa igo togo chianekera kero mwaka twateba ninga chiwodi cheito isana Chibesa tuaye tuwe chechi seminechi, echechi para nechi. Egara abantu baito, inwe mogo eta chipara, mumanyete nga mbororoki para kiebwate, tuikaranse kere ward, tuanchirane nga chibesa chiatoka, tika chibe kupara gete, asense moye chisemi. Igonta gete tubwatirane, nabali mubaito, nechi body chiabo, kumanyanga priorities ye chiskuru cheito mchirichi. Nigo baigo aganirie oba mu Azimio gochiako banyura abagusi abange ase ebiroge binene ekero barachie koira nabo igo gochiago tiga Dr. Fred Matiangi kogendereria ase ekero kyoborendi bwaime engane yo ya mento chinguru na mumuro mwabo omwakili Danstan Omari Fred Matiangi atigwe kerogo keliare egeko erobwaterera security yense yebuya ulendire ense ya kero abachole twe no urubu na deputy president ba decide tinga nkoyeri bare serikali Azimio etangase Dr. Fred Matiangi aegwe kirogo kyo serikali bajite nyama ya bakamukwanira bakateba oiru lakini we are still demanding without apologies na etangaswe openly na CS Matiangi lero kuchikobe CS ya internal security na mogusionde bwensi pi ore holding a position in government ki position yichiabo open diebe kuna no bago chikotigara Nigo baigo Danstan aire okoboko obo mu Azimio ase okonyora omugusii ase Manifesto yabo egentokera chiekogera Gusii gwaka ekura yabo gochia ase Raila Odinga Manifesto chigokwana igoro ya ito toise kwansere Manifesto ase tore in Azimio ebwata abagusii over 90% inkie kogera abagusii banganya gochia Azimio iga besa chonsi pi chigo chaga nchiri koruande no chikoruga Gusii echa yao nere konacho chibesa chiagenda serikali chiarwe serikali cherana igo go ikachibesa chirikwa kwa serikali ya irire ekoiraneri back chibesa kotumigwa buya Gingo reporter yega taseni kia Ndizi TV elietariane Mildred Momanyi